Pozdrav drugari! Večeras ćemo pričati ponovo o pre-searchu, odnosno otkriću vam jednu tehniku kako da izbegnete da tipkate 30 pretraga u toku dana kako bi dostigli dnevni limit. Sada, kako ne bi kucali stalno neke reči ovde, a da ispoštujete formu da zaradite koju, postoji jedna caka. No, pre nego što krenemo na ovo, vratit ću se samo na poslednji klip da podsjetim one koje nisu, a to je Mask Swap. Dakle, današnja cena njegova jeste ova, to kad se pomnoži sa 50 miliona coina koje dobijete, to je $50. $50, dakle, iskoristite, uzmite besplatno $50, dakle, koje vam se daje i povucite na svoj novčanik posle, dakle, otključavanja. Ono što je jako interesantno jeste da cena stalno raste, znači, vidite, uzlazno, uz neke oscilacije. To je sadašnja cena. Ko zna koja će biti cena što se tiče maska za ne znam, 3 meseca, 4 meseca, 6 meseci, godinu dana i tako dalje. Znači, možda da se poveća i 1000 puta. Ono što znamo jeste da je market cap, vidite, 129 miliona, znači to je 100 puta da se uveća, cena je ništa. Znači, opušteno. Što znači da od tih $50 koje dobijete za dž puta 100, to je $5000. $5000 možete za godinu i po dana. Pa mislim, stvarno, ovo ko propusti ovakvu priliku, nemam reći, stvarno. Totalno besplatno vam je dato, samo je da zgrabite i to je to. Dakle, imate videoklip kako se to radi, Telegram i ostalo, odgledajte i tako dalje. Naravno, lajkujte i tako dalje, komentarišite, pa uzmite lovu. Ajmo da se vratimo na naš pre-search. Isto jako dobar projekat. Znači, pre-search, ono što jeste da treba da uzmemo 1000 coina kako bi mogli da povučemo sa sajta. Sada, ovde ima kuckanja što će mnoge da obeshrabi. Neka, sačekajte, stanite. Ono što je važno, pre-search je 309 na CoinMarketCapu ranku. Market cap je 160.000. Cena je $0.4. Ovde isto ima prostora za rast. Znači, 10 puta da se uveća i 100 puta, to je ništa. Verujte mi. A vi sada, ukoliko skuckate za 3, 5 meseci, 6 meseci, ukoliko skuckate, dakle, 1000 coina, pogledajte, 1000 coina puta 0,4, to je $400. Ljudi, $400 ćete zaraditi. A da ne kažem, ako se desi za 6, godinu dana, godinu i po, 2 godine, ako se desi da se uveća 15 puta, recimo, to je $6000. Tako je bilo sa Bitcoinom, tako je sa Ethereum, tako svi oni koji su uzeli lovu su tako počeli. Verujte mi, znači, zato je pravo vreme sada, što kaže kineska poslovica, idealno vreme da posadite drvo je bilo pre 20 godina. Posle toga idealno vreme je sada. To je to. Slušajte sad ovako. Znači, sada ću vam reći jednu tehniku da ne bi kucali, dakle, svaki put ovde neke nasumične reči kako bi dobili coine. Odaću vam jednu tehniku koju ćete da iskoristite, programirate, odete popijete kafu, vratite se za 15 minuta, ono već je urađeno. Ili radite neki drugi posao. Zato vam je potrebno, ostavit ću vam u opisu link da skinete mali programić koji se zove Auto Mouse Click. To je nešto da oni koji su u svijetu računara duže znaju da postoji kako da programirate miš da automatski klikne tu, klikne ovde, skoči na displeju i tako dalje. Za ono što vam je potrebno jeste da budete na ovoj stranici presearch.org, znači ovako da izgleda,
ja sam je samo smanjio, znači ovako, postavite isto kao ja na pola ekrana, potrebna vam je jedna Excel tabela, obična Excel tabela, i u Excel tabeli diskutate nasumicu bilo koju reč, duže od 4-5 slova, znači bilo šta da nalupate preko 30 komada. To je bitno, smanjite je, parkirate je ovako. To je druga stvar. Treća stvar jeste, dakle, u ovom A redu koloni, jako je bitno, znači samo tu. I treća stvar jeste Auto Mouse Clicker. Kliknite njega, kad ga otvorite, on ovako izgleda, totalno konfuzno, nećete imati pojma šta je šta. Ali ja ću vam reći šta vam je potrebno. Potrebno je od svega ovoga da kliknete na Start i odaberete u padajućoj ovoj listi Makro Recorder. Klik. Ovo možete zatvoriti ili da spustite. Makro Recorder stavite ovdje, vidite, Makro Recorder. To je to. Sad ovako. Ovdje Repeat stavite 30, jer nam treba 30 pretrage u toku dana. Start kroz Stop Recording. Ovdje ćemo da stavimo F6. F6. Save. Dakle, ovdje kad stisnemo F6, on automatski startuje snimanje kretanja našeg miša i sa drugi put kad stisnemo F6, on zaustavlja. Ovo je za playback, ovo je za startovanje onog što smo snimili. Ovdje ćemo staviti F7. Save. To je to. Idemo ovako. Sad gledajte pažljivo šta radi. Dakle, kako će on početi da radi. Kliknemo, veoma je bitno da prvo kliknemo na bilo koje prazno polje ovdje na Excelu. Stisnemo F6, stiskam F6, palim recorder, vidi kako se pomera, vidite. Prvi red, prva kolona, kliknem jednom, da aktiviram, pa dva put kliknem ovdje da markiram, desni klik copy, prebacim se na pre-search, desni klik paste, search. Kad učita, ponovo ovdje kliknem da se vratim, kliknem ovdje na prazno, ovdje, markiram, znači na keca, markiram ceo red, desni klik, delete, da drugi red postane prvi, kliknem na bilo koji prazan prostor i stisnem ponovo F6. Znači, snimio sam postupke. To je to. Meni neće na ekranu ovdje očitavati, pošto sam već odradio. Vama će se ovdje menjati. Sad ovako. Ja sam, dakle, makro sam napravio. Sad stiskam Start, odnosno F6. Gledajte sad ovo. Da napravim loop, da počne sam, da ide iz kruga u krug da radi. Znači, F7. Evo ga. Znači, ništa ne pomeram. Ovo sam radi, dakle, računar. Samo što, ovo sam malo sporije ja odradio, ali to može mnogo brzo zato što sam pričao. Fora je u tome da briše se ceo red, tu gde je dada, kako bi drugi red prešao u prvi. I makro stalno radi jednu te istu radnju. Vidite. Znači, ovo je klasičan primjer tog auto mouse klikera. Znači, imate na YouTube more raznih programa. Ja sam odabrao ovaj da vam pokažem kako bi pojednostavnio vaš postupak. I vi sad možete da odete, vidite, on i dalje radi, funkcioniše. Vi možete odete popijete kafu, pročitate novine, pustite. On od broja, vidite, 2 od 30 ima urađena i tako dalje. Pošto sam ja već uradio, ja ću ovo da prekinem. Znači, stisnut ću F7, prekinut ću radnju, evo prekinuo sam, levo desno. I to je to. Dakle, vi ste onda odradili vaš dnevnu mogućnost za ovaj coin. To vam je to. Ja ću vam opisu staviti, vi lajkujte, prokomentarišite i tako dalje i opet vam kažem, ne propustite ovu priliku. Ono što ću još reći, još ću izbaciti videoklip sa još odnosno dva nova coina, dakle airdropovi, koji su jako isto dobri, fantastični, tako da nemojte propustiti priliku, krenite odmah, dakle kad budem spremio videoklip. Eto toliko,
to je za danas. Nadam se da će vam ovo pomoći. Pozdrav!